MDA sorkarini kamrango dakwalanirang bang·preta ine Dr. Mukul M Sangma matnangata. Arunachal Pradesh a·doko crore 1 tangka man·aniko opposition dolrangni matnanganira an·tangtangna vote-rangko salna gita dakmikanisan ong·aia inenba NPP-rang talatangskaha. Me·chik saksako ripengtang wa·alchi so·enba siata. Gari a·sel ong·anio sak 15 manderang janggitangko gimatna nangtokaha. Sakantikon rimchaksotaia da·alsalni skanggipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik koborrangko knasona man·enga. Koborrangko an·ching da·o jrok knaengkuna. Adita salrangna skangsan Arunachal Pradesh a·doko election campaign-na re·angani somoio a·dokni Chief Minister aro National People Party NPP-ni National President Pa Conrad K Sangma baksa re·chapanggipa garirangni janggilo re·angenggipa gari bolsaniko crore 1-na batpile tangka paisarangko man·ahachim inenba nikna gita man·gen. Ia tangka paisa man·gipani gimin dingtang dingtang opposition dolrang Meghalaya a·doko NPP dolko raken matnange agananirangko nikna gita man·soenga. Ia dolrangni matnanganira election-o vote-rangko man·na chalaki dakanisan ong·aia inenba NPP-ni State President aro a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsong aganangskaha. Tynsong indakeba talata, rimang man·gipa gari ba mandeba Chief Minister Conrad K Sangma baksa maming bak dongja inen Arunachal Pradesh a·dokni police-rangba talatanirangko on·angachim. Iandake ong·genchimoba da·o maini giminsa Chief Minister-ko matnangna gita a·bachengska inenba sing·dongaha. Tynsong indakeba agananga, ia nikgipa matnanganirangara kakket ong·gijani ong·a aro tol·e matnangna gita joton ka·anirangsa ong·aia inenba aganangaha. Meghalaya a·dokni tangkarangko Arunachal Pradesh a·dokni election-na Chief Minister Pa Conrad K Sangma cha·uangaha ine opposition dolrang matnangtokenga ineba ian kakket ong·ja. NPP-ni President aro a·dokni Chief Minister maming saloba ia nikgipa kamko ka·joa aro ka·naba on·joa inenba anga a·dokni manderangna talatanirangko on·na ska inenba aganangskaha. Ia pilakon Lok Sabha election-o vote-rangko salna gita opposition dolrangni talatanirangsan ba chalaki dakanisan ong·chongmota ineba aganangskaha. Banoba iandake bang·bea tangkarangko mande baksa rim·genchimode, uamang an·tangtangba badiaba political dolko matnangatnaba nangatna chonka·aigenchim ineba NPP-ni State President aganangaha. Arunachal Pradesh a·doko gong crore 1 batpile gari bolsaniko man·ani ja·man Congress aro gipin dolrangba NPP-ni National President aro a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangmako matnangachim aro ia obostani bidingo raka ja·kurangko de·e sandirokchina gitaba didiatanirangko nikna man·skagenchim. Ia a·selni bidingo tale ma·sina gita inquiry-rangko dakchina gitaba opposition dolrang iani bidingo raken dabinirangko dakangskaenga. Minggipin koborani ong·skaenga. Meghalaya a·doko NPP-chi dilenggipa MDA sorkarini kamrangko bang·en dakwalanirang dongani giminsa a·dokni manderang mongsongbate chadamberang sorkarini kosako suk ong·tokjaenga ine Mongolbar salni bako Trinamool Congress TMC Parliamentary Party-ni dilgipa Dr. Mukul M Sangma talatangaha. Garo Hills-o TMC-ni candidate Zenith Sangmana campaign ka·miting somoio kobor ra·timorang baksa indake agangrikaha. Meghalaya a·doko bang·a manderangni janggi tangani cholrangko MDA sorkari bon·atani gimin a·dokni manderang sorkarini kamna suk ong·ja ineba Sangma iani bidingo aganangaha. Mamung sorkarini ragate on·atgipa bang·bata scheme aro program-rangko chisokatanian dakwalanirangko bang·en nikna man·enga. Meghalaya a·doko merong aro manderangni nangchongmotgipa ma·manti bostuni damrang namen rakbataha. Aro ian manderangni janggi tangani neng·nikanirangko nikna gita man·enga. Aro ian neng·nikanirangko on·enga inenba Sangma aganangachim. Chadamberangna janggi tangani cholrangko on·enga ine MDA sorkarini tol·napgipa kattarangara namen ra·chakna man·gijani ong·a. Aro ia bang·bata manderangan ia bangbang ong·e dongenggipa kamrangko gapatgija donganirangko nikna man·enga ineba talatangskaha. Garo Hills-o niamgri gue badinggipa obostani bidingo talatanirangko on·engon, MDA sorkariko matnangatengon, iandake gipin a·songni guerangko niamgri ra·baengani a·selan gueni damrang Meghalaya a·doko namen tang·onaha, aro bang·bata biaprangonan ba songrangonan guerangko badinggipa manderang ba gipin jatrang guerangko brena gita re·bajajok ineba talatangaha. Citizenship Amendment Act CAA-ni bidingo janabatskaengon, ia niamko ra·gatani gimin ua Tura MP aro Congress-ni candidate Saleng A Sangmakoba matnangataha. 2019 bilsio CAB-ko pass ka·na skangan salgro salramjolrango songdongenggipa manderang iako raken jegalatokachim indiba Turani MP-ba iana chakpanirangko on·ani a·sel, da·alo iako pilak biaprangon ra·gatskaha. Ia CAB-ko pass ka·ani gimin Turani MP Agatha K Sangma baksa MDA sorkario bak ong·pagipa Congress candidate Saleng Sangma jak donga. Maina uamang sakgnian ia bill-na chakpagiparang ong·a inenba TMC dilgipa talatangskaha. NPP, BJP aro Congress dolni gisepo meli nangrimani donga ine matnangatengon ia dolrangni nangrimanio MPCC-ni President Vincent H Pala-an dakdilgipa ong·a ineba talatanirangko on·angskaha. Ianike ong·skengon Congress aro NPP-ni gisepo nangrike da·o election-o susagrikanirangkoba nikna man·soskengachim. Bang·bata biaprangon dingtang dingtang political dolni gita bang·bata manderangnanba candidate-rangnan chakpanirangko on·a inenba gipin dolrangni napruanirangko nikna gita man·soskenga. Ia da·o dongenggipa sorkarirangko dakriknade an·chingni bilko dongrona nanggen. Candidate sakprak on·emna dakrikna nanggen ine tik ka·dila TMC-ni leader-rang. Da·ode, ia ku·monggrikani somoio apsan ku·mongna kusi ong·tokaha. Ong·bebegen, nambebegen. Vote gimikko chimongode amnohadia, inemna. Da·ode, India gimikni mande kusi ong·jok. Aia, ia India bloc-ni biming donpilemna bisong ku·mongtokengana. Trinamool Congress, Indian National Congress, aiwa nangni Samajwadi Party, RJD, DMK, ine dingtang dingtang party-rang ku·mong manchajok. India a·songni manderang gimik nikaha. Chingaba aganaha an·ching ku·mongengane candidate sakprak on·gen sengrimbo, inemna. Congress-de sengjajok. Candidate watatjok skang skang. Mainana NPP-rang kenjok. NPP-rang kenjok. Ia candidate saksan on·jokode, an·chingko namnikgijagipa kakket chimongetjokode an·chingni vote-de 50% aro ong·ja, 40% ong·manja. Aro da·o bilsisa government rikani ja·manode manderang ka·o nanggipa bang·a. Ka·o nangani a·selba bang·pret inemna. Uni gimin, okamjok. Hei, nong wensure inemna. Maidake okamjok, meliani gimin okamjok. Maidake melijok, basako melijok. Election 2023 MLA election ja·man melitokaha. NPP-ni leader Conrad Sangmaming, aiwa nangni Vincent Pala ingipa Congress-ni president-ming, aro ia Congress-ni saksa sakgni MLA-rangming meeting ka·e ku·mongjok, an·chingde apsan daknani. Nong chingko ia district council-ko pina chingna support ka·rimbo dakjok. Sombato news segiparangko nirimbo. Da·skari election-ni ja·man mai ong·aha, Khasi Hills Autonomous District Council UDP-ni Chief Executive Member dongachim, bisonga chalaiachim, iko pi·emna NPP-ni Chief Executive Member-ko songskajok. Congress-ming meli. Indakode, ia baju bakama bakkuja bisonga. Hai, ua Khasi chikode nikatjaoni chanchiona, da·o anga agane donaoa newspaper-rangniko nirimbojok. Bilsi 27 ong·gipa me·chik saksako manderangni roram biap jean public park ong·achim ia biapo mande saksa ba ripeng saksa wa·alchi so·enba siataha. Ia ripengtang me·chikko mainigimin ia mande so·ote siatachim, da·o dipatna namedake talna gita man·kuja, indiba obostarangko police officer-rang sanina gita a·bachengachikaha. Koborna uiatani gitade, ia obostan Chandigarhni Danskin Marg minggipa biap sepango donggipa biap ong·jok inenba aganangaha. Je so·otamani siatgipa me·chikkon Rani minga inenba talataha. Ia me·chikko wa·alchi so·enba siatahanigimin ia Bisal minggipa mandeni kosako uko rim·angenba sing·sanina gita a·bachengaha aro nanga ja·kurangko re·na gita apragataha. Koborna uiatani gitade, me·chik wa·alchi so·ako man·enba 80%-ni gita wa·al kamako man·enba sina nango gakjok inenba aganangaha. Sandirokani gitade ia me·chik baksa ia me·asan mikcha ka·sagrikengnaba dongachim, indiba uamangni gisepo bia ka·na gita nangrikanirangko talatskaha. Bia ka·na agangenchimoba uamangni gisepo nangrikanirang sokani ja·mansa, ianigipa obostana sokjok inenba talatanirangko nikna man·soskenga. Mingaban kobor. Sak 15 manderang gari a·sel onganio janggitangko gimatna nangjok inenba koborna uiataha, je obostan Chhattisgarhni Durg district-o ong·aha inenba uiataha. Gari a·sel onge mande sianirang da·o India a·songni bang·bata wakrangon tangdobatenganigimin gari gorirangko simsake salchina aro nangana bate taraktoke saljachina gita mikratanirangko on·angaha. Ia biapo a·sel ong·ani ja·man walni bakon ia saknagipa manderangko sepanggipa sanchakram biaprangona rimangaha. Indiba bang·bata manderangan a·sel ong·chakgipa biapon sijok inenba Doktorrang uiatskaha. Sak 30-na baten ia biapo gario gadoe re·angengachim. Ianike gario gadoe re·angmiting somoio namen chubegipa a·kuangchi romtomangani jamansa bang·bata manderangan janggitangko gimatna nangtokaha. Sak 11-na baten saknagipa manderangko sanchakram biapo sana bananirangko on·angenga inenba police officer-rang uiataha. Da·alni skanggipa koborrangko knatimsochakani bilakko mitela. Adita somoi ja·man na·simangna gnigipa koborrangko parate on·atgen. Bilakko mitela.